Kia ora whānau, ko Ngarita Sukupa toku ingoa, ā, kei te hari ahau te taha o te um, hukarere. Ki runga nei e ua ana, nā reira, kia koutou mā kei te kāinga, kaua e haere ki waho. Ki raro nei e āhua ua ana, engari e whiti mai tonu te rā ki raro nei. E whiti mai ana Tamanui te rā, nā reira pai ana te, ki te haere ki te kaukau. Ki raro nei e āhua Āhua he ōrite ki tēnei wāhi, nā reira, ka pai. Kia ora! Oh my gosh! Kia ora tātou, ko te rā pare i tēnei rā. Koinei ngā tohu huarere mō te wā, nō reira, ka tere whāia, haere ai. He āhua kei te māringi te ua ki konei, marshmallow pea, and then he pērā tonu i tēnei taha o te motu. Kei te whiti mai te rā ki konei. Kei te ua... Wait, wait, wait. Kei te whiti mai te rā ki konei. Ā, ka huri tātou ki te tai tonga, arā ki te Waipounamu. Kei Ōtautahi, kei te māringi te ua. Me ētahi uira kei te papai te whaititiri. Ka kitea i ngā kapu i tēnei taha o te, o te motu, o, o tēnei taha o te motu. Ā, kei te whiti mai a Tamanui te rā me ōna hihi ki konei, me ki konei, ki te raro, ki te raro o Te Waipounamu. Koinei ngā tohu huarere o te wā, nō reira, ka huri ki a koe Rapaira Tāwhai, tēnā Pere Wihongi me. Crystal Harewa. Mō Te Karere. Um, kei te ua, um, yeah, engari ki um, Auckland, over there, kei te sunny. Nō reira, ko Karina tēnei mō Te Karere. Oh, and not Te Kāea, actually. Auckland, which is 23, And we go all the way to Gizzy on the Cape. Yeah, I'd like to give you a 33 degrees there. Kia ora koutou. Say, say your name, Mo Te Karere. Mo Te Karere, Pauline Roberts. Raining in the North Island. That side, in the North Island, it's raining. And it's sunny over here. and then if you can see on the South Island, it's thunderstorms and sunny and sunny and cloudy. This is Kate from Te Karere. Ā, kei te ua i Tāmaki Makaurau ki te Tai Tokerau, kei te kāpuapua. Āe, tā Roy Black, ehara mō Te Karere, mō Te Kāea. Today is 12th of May and it's raining in Auckland all round there in the North Island and it's sunny by oh what was that place with that sun over there? What's that sun? What's that? Hey, that sun's out of yeah that one. Yeah, what's that place? What's that place? It's like a random place. Okay. Today is 12th of May and it's raining in Auckland and it's raining all day. Oh. Kia ora e te whānau, uh, anei tō koutou um, uh, hukarere mō te rā nei, uh, mō Rāpare. Uh, I te Akarana, kua tae te ua, kua heke mai te, te marangai. Uh, I te taone o Tauranga Moana, uh, uh, ko te urunga mai o te rā, uh, kua heke mai te... I don't know. what am I doing? I can't see. That's... Huh? And we can't look at the TV. Can we look at the TV? Oh, you didn't say that. No, I said you can. Eh? Oh. Oh, we can look at the TV now. Oh. You guys still have to look at the camera. Just do it, do it. Oh, okay. Kia ora e te whānau, anei tō hukarere mō tēnei rā. Uh, ko timata mai ki te taone o Kaitaia. Kua heke mai te ua, te marangai, uh, neke ki, wha, uh, ki Akarana, ko heke te ua anō, ai ki Hamurana, uh, Kirikiriroa, ko heke mai te, te ua anō. Uh, ki Taranaki, uh, kua whiti mai te rā, ara i te ata nei, kua whiti mai te rā. Ara i te i tētahi haora kua heke mai te ua anō, nō reira koinā tō koutou hukarere mō tēnei rā. Kia ora, ko Hurihanga Paraha toku ingoa nō Te Karere. Kia ora tātou katoa, kei konei ahau me taku hoa Ariha Cassidy e waiata ana he waiata nō Maisie. We gotta go now. Sundown, set up in my room now. The walls are closing in, closing in. Borderline the sanity I keep up in my head. Innocence is stolen, doomed from the beginning. The walls are paper thin, paper thin, baby. The screams, they lock me in, they lock me in, and I join in. I think it's time they realize. I said, I said, I think it's time they see it through my eyes. I pray for mistakes I never made. Children of Romania. Yeah, okay. Oh, very Tū ana ki ngā tihi tapu o ngā pae maunga. Ko te whare tapu o ngā puhi. Ka titiro, ka whakaaro, ki tōna mākua mai ki au e. Anō, te ataua o ngā whenua nei. He whakarongo ana māua ko taringa ki te reo o ngā puhi. Pārekareka ki te taringa. Pārekareka ki te whakarongo atu. A koe i te rere anō i o ahau. Te i te kai katia ki te ako, ki te reo o te kainga. Ka taia e au, ka taia koa, ka taia e au, ka taia koa. Tū ana ki ngā tītapu o ngā maunga. Ko te whare tapu o ngā puhi. Thank you. E tū te raukura! Tū mai te raukura o aku. Mahianga, mahianga tupuna, te mahi waiata poihaka. Mō te atea, te reo Māori, te reo rangatira e. Tū ake, tū maia, kua tae.